Le nqola esigibele kuyo, In this vehicle we were traveling, ngigibele seyihambile kakhulu. I alighted when it was already in motion. Baba Bhengu angimazi. I haven't met Baba Bengu. Bomama aqale nabo umsebenzi abanye abadala angibazi. Some of the elderly women which started the work with him, I don't know them. But I have been told about ivision kaBaba Bhengu. Kodwa ngazisiwe ngombono kaBaba Bengu. I have been told ukuthi uqale kanjani lo msebenzi wabomama. Ngazisiwe ukuthi uqale kanjani umsebenzi womama. Nami ngihamba nje, I am a proud woman of the vision. As I walk, I am proud. I am a proud woman of this vision. Bengekho uma lo mbono uwa. I wasn't there when it all started. Bengekho uma lo msebenzi uqala. I wasn't there when the work started. But today ngihamba ngishaya isifuba But today I'm walking out proudly ngoba ngingowesifazane wombono. because I'm a woman of this vision. Ngoba noma ngifike engasekho owabonayo. Even though I arrived when the founder had left already, But the vision is still alive. kodwa ngiyawubona lo mbono. And if the vision is still alive, Njengoba usaphila lo mbono, nami ngiyangena phansi kwayo. I'm a member also. So emoyeni wami uNkulunkulu usengihluphile for isikhathi eside God has troubled me for a long time in my spirit ngalendaba yombono. because of the vision. Ungishiya emoyeni wami nemibuzo I have so many questions in my spirit yokuthi do we really understand the vision? Ukuba siyayiqonda ngempela, siyawuqonda ngempela yini lo mbono. Bomama, singabomama bombono. We are Siyawuqonda na ukuthi usho ukuthini umbono? Do we really understand the meaning of this vision as mothers? Siya understanda ukuthi kusho ukuthini ukuba ngumama wombono? Do we really understand what it means and entails to be a woman of this vision? Kubiza kangakanani ukuba ngumama How wombono? much does it cost us to be women of this vision? Ungibuza ukuthi lento siyiyo bomama. He's asking me Lento siyiyo njengamanje. what we are at the Lento present moment. siyiyo njengamanje. What we are at the present Ngabe yiwo moment. na umbono? Is it really a picture of this vision? Lento siyiyo emakhaya. What we are back Lento at home. esiyiyo ko local church. What we are in the local church. Lento esiyiyo kuma quarterlies. What we are in the quarterly Kuma meeting. conventions, In the conventions. kuma monthlies. In the monthly Is this the vision? Wona lo mbono na? Ungibuza ukuthi are we really living the vision? He's asking me ukuba Lo siyawuphila yini mbono njengalo mbono. sizishaya ngawo isifuba, sithi singabafazi bombono, siyawuphila na? Do we live according to the expected as we boldly say we are women of this vision? Manje ngithi moya ongcwele ungifake ngingene ngoba mina bengekho lento iqala. And I say, Holy Spirit, you are putting me in trouble because I wasn't here when it all started. Bengekho malombono uwa. I wasn't there when this vision came. Ngizozithatha phi lezi mpendulo? Where am I going to get all these answers? Lembuzo ifake enhlizweni yami ngizayiphendula How am I kanjani? going to answer the questions you have put in my Mina heart? ngingumntwana ngifika izolo lapha. I'm only young and I've just arrived. Angazi into. I don't know much. Undibuzelani izinto engingazaziyo? Why are you asking me things I don't know about? Our fathers need to interpret the vision and the philosophy of Bengu for us, the young generation, so that when I stand in Hillbrow and minister to these people, I should be knowing what is it that actually we are building. Kumele obaba wethu bakwazi ukusihumushela iphupho noma umbono nendlela yokuqabanga kukamfundisi uBhengu ukuze nalana ngibizelwe khona ngikwazi nami ukuthi ngikubeke kahle kulabo engibaholayo. Because it is when I begin to understand the philosophy and the vision that I will be able to interpret it according to the demands of the time I'm living in as a champion raised for the time. Uma ngikwazi ukukuhumusha lokho okuyimbono nendlela yokuqabanga kwakhe, ngisethubeni elihle lokuthi nami ngikwazi ukukuchaza kahle kulesi sikhathi engikuso nakubantu engiministera phakathi kwabo. I cannot successfully continue to minister under his ministry unless the code of the vision and the philosophy are well transmitted and bonding with me in my level of ministry. Angeke ngikwazi ukukuletha kahle kubantu uma ngingazwisisanga lo mbono nendlela yakhe yokuqabanga kwaloyo obiziweyo. My goodness me. Ithi ngehle mhlawumbe uzongizwa kangcono. Let me just come a little lower so that you may comprehend. I am MV's prodigy. Ngingumfundi wakababa uNkomonde. I cannot successfully follow on his steps unless I did what I did to sit down with him and ask him, "What is the vision?" Angeke ngikwazi ukulandela kahle unless ngihlala phansi ngimbuzisise kahle ukuthi uyini kahle kahle umbono. What is your philosophy? Indlela yokuqabanga kwakho kuyini na? So that even wherever I stand, Ukuthi nalapho ngima khona, people who know that I'm a prodigy batho ba ba itseng gore ke moithuti wa must be gagwe able to trace him in me through my submissions because I'm flowing in. Ba kgone go mpona mo go wena ka ntlha ya gore ke mo latelela sentle mo dinaong tsa gagwe. Angazi noma niyayizwa lento engishoyo. A ke itse gore re a utlwisa kgang e ke lekang go e tlhalosa fa. Izosihlupha lento befundisi. This will be troublesome to Yokuthi us simquote uBabhengu that we timeously quote Baba Bengo out of a context of his philosophy and calling. Re mo nopola ka kwa ntle ga tsela le kakanyo e a neng a akanya ka yone. Izosihlupha impela lonto. It will be troublesome. Angidlula, angidlula, anginiyeke, anginiyeke. Let me just Thina safika lapha sasindiswa, basitshela ukuthi nenze kahle nasindiswa, kodwa akafuna ngathi nibhula nikhuphula amasokisi, engathi nikhuphula amasokisi nikhweza imikhono, kuyasetshenzwa la. Kufuneka nina nigcwaliswe ngomoya ingcwele. Basitshele straight, bathi manje ngakagcwaliswa ngomoya ingcwele nizohlupheka la, anizokhonza kahle. Basi-challenge, sababheka impilo yabo yasi-challenge. Awu, niyangizwa ke? Basi-challenge, sabuka bona impilo yabo esenze njani, yasi-challenge na sathi mabethandaza abathandazi njengathi, sathi inkosi nathi sifuna uba sifika lapha. Yabona uma ngasekho lokho ebandleni, it's terrible, ngoba abasekho abantu abenza ukuthi abantu ba-challenge ngokukholwa kwabo. Nizwile uma kuzowelwa laphana ngesikhathi sikaJoshua, sekuzowelwa umfula wokugcina, isikhathi sikaMose sidlulile, niyezwa lo induku ihambe nayo, washona nayo entabeni, wayongcwatshwa uJehova nayo, kwasala umfana manje uJoshua ezowela abantu abankulunkulu abafaka eKhanani. Lithi iBhayibheli uJoshua wathi abazihlambulule bonke ngoba ngomso uNkulunkulu uzokwenza into ezinkulu la. Wathi ke amadoda amakhulu laba abapriest nabaLevi abathwale umphongolo emahlombe. Niyakuzwa lo? Ngoba manje sowela sithwele, sowela ngomphongolo manje. Change of strategy. Sihlushwa ukuthi lapha sinabantu aba ama conservative ngisho ezintweni zikaNkuluNkulu. Athi uNkulunkulu mayishintshe strategy sokusebenza, bathi hayi, ubabhenga zange kwenze lokho. Bedlala ngoba bhengo beselele emangcwabeni, bemenza umuntu ongakho progressive. Hey, besiholwa indoda eprogressive la thina, ubesishiya kakhulu, yize sibe siyimodern, ubesishiya ngelight abenayo. I-revelation abenayo was far advanced kangangoba abaningi bethu abamzwanga nokuthi uthini. Ngiyambonga umholi wethu la ekhaya. I'm grateful to our leader here at home. Wathi noma ehamba emhlabeni, When he departed on earth, wathi angishiyi muntu, he said, "I don't leave anyone. angilibeki mntwini le, I'm not putting this church in anybody's hands, kodwa ngilibeka kumoya oyingcwele. but I leave it in the hands of the Holy Spirit." Nawufuna ukulilida If you want to lead it ngentando yakhe, by his own will, mntakahleda, Brother Hled, yekela iy'luleko zabanye abantu, hamba uye la lafihlwa khona. Leave aside other people's advices. Go to where it is hidden. Indoda enkulu yakhuluma la, uma ngabe lafihlwe emathuneni ngabe sesifikile. The great man, if this was hidden in the graves, we would have arrived already there. Futhi uma ngabe lafihlwe emathuneni ngabe selidabuke kaningi ngaloko. If it was in the grave, hidden in the graves, oh, it would be divided in many ways. Iyona kuphela i-movement It is the only movement kamoya of the whole emva kokuhamba komholi wayo after its leader has departed ihlala isikhathi esingaka that could stay for such a long time inganyakazi. and it is not shaking. Into eyenza singanyakazi, What makes singanyakaziswa, us not to be shaken and not to shake? asibekwange ezandleni zabantu, We have not been placed in the hands of human beings. Sabekwa kumoya We were oyingcwele, placed into the hands of the Holy Spirit. labekwa kumnikazi It walo. was placed to the very owner. Sengitshela nabanye ke abasafuna ukulilida I am lebandla, telling those ones who want to lead it, ungalifuni ey'nkukhwini nasey'mbuzini. don't look for it from chickens and goats. Awufuna ukulida leli, If you want to lead this one, liphinde ligcwale njengoba ligcwele engasekho umholi walo, and yet it becomes full as it is full now, and yet the leader is not there, kuyi-miracle kona lokho nje, that is a miracle on its own. Ukuthi angasekho umholi walo mavimbela, And the leader, its own leader, kodwa gone kuphinde already. kugcwale kangaka. But you can still see the house full into capacity. Bayazama, They are trying. kodwa nalaba abazamayo Even those who are trying, kufanele sibatshele, yeah, we should tell them ngeke balunge, they will never make it ngoba lafihlwa kumnikazi because walo. it was hidden to the owner. Ngithe ngisaxakekile, When I was still thinking and pondering, kwafika mam organizer. a certain mom organizer came to me Ezofundisa ku local church. She had come to teach in the local church. Now it was not the first time Abengasiko kokuqala efika. ngizwa mama organizer efundisa ngokuqala komsebenzi womama. It wasn't the first time I heard an organizer teaching about the bathing of this vision. But this time uthe makakhuluma kwangathi ngimuzwa ngezinye izindlebe. Kodwa ngalesikhathi when she talked, it was like I had new ears and fresh ears to listen. Kwaba ngathi ngiyizwa ngokusha lento ichazwayo. Kwaba ngathi I am hearing it for the first time. It was like I was hearing it for the first time. Into beyingidla kulento kayikhulumayo, What got into my innermost being most, uma beyichaza labo mama bayiqala besho ukuthi yaqalwa kanjani ngomama ubani, bese befinyelela la bethi injongo yokuqalwa komsebenzi wabomama, when they explained how bese they were bebeka started ama-points, And they bathi say- number one, number two. And laying the points as they came in sequence, So kunalama point lawa wangidla wangiqeda. There are points that totally consumed me. The first four points, Awokuqala mane. Make siwabheke. Uthi lo mama lemsebenzi wenzelwa ukuthi omama bahlangane babe munye. She says the first one was to unite the mothers to become one. To be one, to be a unity. Kube babe munye. Uthi okwesibili ukuthi labo mama bathandane. The second was to teach the mothers to love one another. Uthi okwesithathu ukuthi labo mama bazane. The third one was to make the mothers know and get acquainted to one another. Bese thi kwesine basizane. The fourth one was for them to help one another. Manje uma ngifika endlini ngithi moya ngcwele ngiyayizwa lento kodwa angizwisisi. When I got home, I inquired of the Holy Spirit and said, "I don't quite understand this." Qaphela ukuthi umbono ukhuluma ngemali esemaqhiyeni abasifazane baseAfrika. The vision also talked Kodwa makuqala umsebenzi, about the women who have to bring the money and start the work. Point number 1 is not about money. The first point is not about money. Akukashiwo lutho ngemali. Nothing has been said about money. Kodwa labo mama basadingeka bemunye. But they are still confused when they are one, Basadingeka bethandana. even when they love one another, Badingeka bazana. even when they are acquainted to one another. Before beshaya imali. Before bekhuphula isikhwama. Before they raise Before funds. benza uhandwork. Before they do God handwork, wants them to be united. God wants them to be babe God munye, wants them to love one another. abathandane, God wants them to understand one another. baqondisisane, He wants them to help each other. basizane. So ithi lento kimi before sikhuphula isikhwama, Before we raise funds, before siye enyaweni zabapostoli, before we go to the apostles sizothi nakho esikulethayo to lay the funds, sifuneka simunye, we need to be one. Sithandana, Love one another, sazana. Being acquainted to one another. Now these three, they work hand in hand. Lezi zinto zisebenza ndawonye. Point 1 to point 3, they work hand in hand. Okokuqala kuya kokwesithathu Because kusetshenziswana you ndawonye. cannot be one Angeke ube munye nomuntu ongamthandiyo. With somebody you don't love. And awukwazi ukuthanda umuntu You cannot love a person ongamaziyo. that you are not acquainted with. Ungasho ngomlomo uthi ngiyamthanda lo makoti wakwaZuma. You can just say Kodwa that, ungakangazi. but not knowing, Ungakasondele eduze kwami. not being close to And the person. learn and understand who I am. Ungamqondi You have not started loving me. Awukaqali ukumthanda. So for labo mama to succeed, Ukuze omama baphumelele, kuwo wonke ama-points alandela ngemumva, funeka lama point alandele. they need to pass the first three points. They need to pass the first three points. Funeka banqobe lokhu okokuthathu kokuqala. Uma befeyile on the first three, Uma behluleka hayi kokuqala, ningayishaya imali nishaye 20 million, but injongo kaThixo ngalomsebenzi sozifezakale imali igcwele ebhenki. But God's desire will not be accomplished. When there is no sense of urgency in the church, Xa kungekho ukuva kwento yeza ngesaquphe ebandleni, it becomes easy kuba lula for us to substitute the time of the word with other things. Ukuba sibeke ezinye izinto endaweni yexesha lelizwi. Because we don't know the importance of the word. Ngoba singazi ukubaluleka kwelizwi. Or we have forgotten the importance of the word. Okanye silibele ukubaluleka kwelizwi. When there is no sense of urgency, Xa kungekho ukuva kokubaluleka kwesaquphe, we fall pregnant siba ngabantu abazithweleyo with the things of God. ngezinto zikaThixo. But we don't come to the time of delivery Kodwa asifiki kwixesha lokubeleka because the midwives ngoba ababelekisi are busy doing other things. Babhizi benza ezinye izinto than helping those who are pregnant. Ukudlula ukunceda abo abazithweleyo. Ake sikhumbuzane imandate, ihlobo zami. Shall we remind one another about our mandate? The mandate is that we should pull people out of their misery Umcimbi esiwuthunyweyo kukuba sikhuphe abantu phakathi kweengcwabangcwaba abangaphakathi kwazo by introducing Christ, ngokwazisa uYesu, not our church. Hayi ukwazisa ibandla lethu. Let me repeat. Ake ke iphite nthwena. The mandate Tabataba eo re e ronngweng is to pull people out of the dungeon ke ho ntsha batho ka hara mamina by introducing Christ ka ho ba tsebisa ka Kreste so that even when we fall, hore le ha re wa, the people must be able to see Christ batho ba tlameha hore ba kgone hore ba bone Kreste so that even when the movement is facing challenges, hore le ha phutheho e kopana le diphephetso, the people must still see Christ. Batho ba ne ba tswelle ho bona Kreste. My goodness me. When there is no sense of agency, Ha ho sena taba ya ho utlwa tshohanyetso, these three things will begin to happen. Ntho tse tharo di tla qadisa ho etsahala. Number one, Ya pele, people will settle for mediocre stuff. Batho ba tla dumela ho amohela dintho tse sa iseng kgope. Oh, yes. They fall in love with things which do not excel. Ba tla rata dintho tse senang katleho kapa tswelopele. The gospel has got an element of excellence. Efankgedi e na le ho tswella pele. That is why people who are in the gospel Ke ka hoo batho ba leng ho efankgedi need to excel in whatever they do. Ba tlameha hore ba tswelle pele ho eng kapa eng eo ba e etsang. Let me qualify this in the Bible. E re ke tshehetse nthwena ho tswa Bibeleng. Nebuchadnezzar goes to Israel. Nebuchadnezzar o ya ho Israel. He does not just choose anybody. Ha a kgethe mang kapa mang. He seeks for young men who are able. O batla batho ba batjha ba nang le bokgoni. Because when you build a kingdom, Hobane ha o aha mmuso, you need to outsmart others. O hloka hore o tswele pele ho feta batho And ba therefore, you bang. need people who excel, Mme hobane o batla batho ba nang le bokgoni who understand the sense of urgency in what is being built. Ba utlwisisang taba ya tshohanyetso le bohlokwa ba yona ho I'm talking about people Ke bua ka batho who, when they are given a chance bao ha ba fuwe to sebaka minister before God's people, hore ba rere pela batho ba they don't Modimo. appeal to your emotions, Ha ba qeke maikutlo a but they hao. go to God Empa ba ya ho who Modimo knows us better. ya re tsebang Come betere. back, O kgutla not with a sermon, e seng ka but thero with a message. empa ka molaetsa. Because somewhere in the secret place, Hobane kae kae they lekunutung heard the Lord ba utlwile Modimo as they were crying jwalo ka ha ba ne ba because of lla the urgency that drives ka them. lebaka la tshohanyetso e ba kgannang. Fikile Joshua generation, amen. Ifikile Joshua generation engenzi njengoba kwakwenza bani ngeke bakithi senze njengoba kwenza ubaBhengu futhi asifuni nokumlingisa sifuna ukwenza njengoba irevelation namhlanje ikhuluma. Haleluya. Uma Uma bekhuluma laba ama-conservative ethu lapha ebandleni, ekhuluma ukuthi hayi ke, asikwazi lokho thina. Ya, awukwazi ngempela, uqinisile. Lindela ke ukwazi okusha. Hlala phansi ulindele uzwe ukuthi i-direction ithini manje, ngoba kakade vese wena awukwazi ukukhomba indlela. Bakhona banikiwe ukukhomba indlela. Susiphazamisa, uyakhuluma uNkulunkulu. Ngithi Moya Ongcwele. I say, Holy Spirit, Why befuneka bethandana? Why do they have to love Bemunye. one another and be united Bazana. and know one another? Uthi bheka ipoint elilandelayo. And the Holy Spirit says, look at the coming Ipoint point. elandelayo ithi basizane. It says they must help one Now another. awukwazi ukusiza umuntu ongamthandi. You cannot help a person you don't love. Awukwazi futhi ukusiza umuntu ongamazi. You cannot help a person you Ngoba don't usazi isidingo sakhe. because you don't know their needs. Before ungisiza, ngithande. Before you help me, love me. Ukuze usizo lwakho lungakhe. So that your help builds me. Omama uma bengathandani, If the mothers ngisho don't usizo abasizana ngalo luyabulala. If the mothers don't love one another, Uma even engibona the ukuthi help they give ngihlubule. is not productive. Uma engibona ukuthi ngihlubula ngembathanga, When she sees I don't have much to wear, ahamba ayobheka manikiniki wakhe. she goes and looks Lokho at her stuff angasophinde naye akwembathe. that she doesn't like herself. Ngoba ukupha kwakhe akusuki othandweni. Because her giving is not driven by love. Noma esengilethela, Even when she brings the thing, ama-motives akhe a-wrong. the motives are not right. Unginika phambi kwalesine lonke. Unginika phambi kwabantu in front Athi of bamba everybody. mzalwane. And say, Uyabona uNkulunkulu ukuthanda kangakanani. See how God loves you. Ahlazise ngokuhlupheka kwami. And displays your poverty. Kanti masithandana. And yet when we love one Noma another, sisizana. when we help one another, Sisizana ngothando. we do that with love. Glory to God. We do that with love. Amen. Uma singanalo uthando, If we do not have love, singanabo ubunye, if you are not united, sihlala nabantu abadinga usizo we abide baze with, bafele phakathi we kwethu abide with people who need help and they die in our midst because they are scared to cry out for help, because they can't, abakwazi ukukhala, bayesaba. ngoba kuzosizakalwa ngosizi lwabo. Even when they are going to be helped, Noma umakoti eshiseka lapha emendweni, even if a young woman has trouble in her marriage, ezwa ukuthi kunzima, feeling that it is not easy, uyasaba ukuma phambi kalesine she's scared to athi come forward bomama and tell the mother ngihluphekile, that she's in trouble. Ngoba labo mama bazophuma baphuze ngayo itiye. Because they go out and talk about her issues. Uthando lufile. There is no love, it is dead. Kanti ma kuqala uthandweni, But if there is love in our midst, siyakhavana. We come closer. Asikhumbulani. We don't undress one Asihambisani another. ngqunu. We don't undress each other. Blessed is the name of the Lord. Bazalwane bam, Baena baka. it took the founder, Kwa one man, kwathabatha indoda enye to raise a great movement through the power of the Spirit. ukuba aveze le ntshukumo ngamandla kamoya wengcwele. We are too many, Sibaninzi gqithi, but the results are not saying that. kodwa iziphumo azixeli loo nto. Now let's speak the truth. Let's speak the truth. Masithetheni inyaniso. Siwu-12 members ze-executive, 12. We have 12 members in the executive. Bathi sigijima sihluleke. But we move around here and get tired. Kodwa indoda eyodwa yakaNgcolosi yayigijima yodwa. But only one man, Manocha, he moved by himself, alone. Elibambe hayi ngamandla akhe. He held things together, not in his own power, Engalibambanga nangama-degree akhe. not even with his own degrees. Kodwa elibambe ngoHoly Spirit. He held it by the Holy Spirit. Eh, ngizweni bangcwele. Hey, hear me, saints. Nabasihlekayo basahleka ubala. Those that are laughing, they are just laughing on their own. Nabathi lento yethu seyifile. They are saying this thing is dead. Bakhulumise. Ah, they are just speaking for nothing. Ngithi mina hamba obheka kulaba abafunda iy'ncwadi, hamba obheka incwadi eyodwa. Those who read books, just read one book. Ungibuyele nebandla eliselihlale more than 30 years. Bring me a church that has stayed for more than 30 years Ma-Pentecostals in the Pentecostals. elahanjelwa umholi walo The one whose leader is now gone, elisemile. That is still standing. Bekumele sibonge le grace. We should thank God for that grace. Ningadlali ngalomusa. Don't play with this grace. Ningadlali ngalomusa. Don't play with this grace. Once nashintsha mhleta, If you change, Hleta, nafaka izinto ezingabambi lebandla, and you bring in things that don't hold this church, uhambile lo msebenzi. This work is gone. Asiyeni la lafihlwa khona. Let's go to where it has been hidden. Alifihlwanga emathuneni. It has not been hidden in the graves. Kunaloko. There are those. Instead, Eyakhe ifamily his family wancama ukuthi ihlupheke ibe ngabantu abanganagama. He preferred that his family to suffer instead of them having big names, Kodwa kwakhiwe lo msebenzi. so that this work could be built. Ningadlali ngawo. Don't play with this work. Ningamonelani. Don't be jealous on each other about this work. Ubaba uBhengu into akhale engayiboni lapha into akhale engasayiboni lapha ukusebenza kaNkulunkulu lapha ekhale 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 ekhala literally esitshele ngo-85 kanti uzohamba ngo-October ngoJuly sasinaye eLamontville sihlangane naye sixoxa naye silungisa into zomsebenzi wasitshela ukuthi usethemba uNkulunkulu ukuthi lezi zinto angakwazanga uzenza uNkulunkulu ayikhulume naye uzozenza usezovusa abantu uNkulunkulu mhlawumbe ngomnye wabo nje who knows mhlawumbe ngomnye wabo nje who knows because God is no respecter of person mhlawumbe ngomnye wabo labantu abazobuyisela lenkonzo yethu kwizinga ebeyihlonishwa ngalo abantu bebeza kithi namhlanje bayaphuma. Glory to God. Kunezinto uNkulunkulu ayikhuluma ngobaba uthi uzozenza akazenzanga. We are waiting. We are waiting upon the Lord. Ukuthi aphi lamadodana? Aphi lamantombazane? Aphi lamadoda? Aphi lamakhosikazi? Azoba ilolu hlobo lwamakhosikazi azozala lento. Abazozala lento engasabonakala. Alibonge igama lenkosi. Uyazi ukuthi inkinga yethu yini? You know what our problem is? Kugcwaliseke lesiprofethi uManotsha asisho kule farewell letter yakhe The prophecy has been fulfilled that Pastor Bengu has talked about in his prophecy. Ukuthi there shall come a time Hore nako ya tla where the levels of spirituality moo maemo a semoya will go down a tlilong ho theoha so low ka tsela eo to an extent that the preaching ho bo fihle boemong moo e leng hore dithero will be an intellectual issue e tlo ba taba fela ya kelello without the presence. Ntle le boteng. He goes on to say, O tswella pele a re those who are spiritually driven Bao ba kgannwang ke I'm moya. paraphrasing what is in the letter. Jwale ke beha hantle fela se ngotsweng mo Those who are lengolong. spiritually driven Bao ba kgannwang ke will be moya highly persecuted e tla ba batho ba hlokofatswang or even haholo thrown out of the kapa system. ba be ba lahlelwe ka ntle But ho he system. says, don't despair, Empa ba sa re se ke be la nyahama for he will be able to sustain you. Hobaneng o tla kgona ho tswellisa Because from time to time, hobaneng ka nako le nako. My goodness me. Wonderful Jesus. Angeke ilunge impela indaba yokuthi kwande i-working force engashaywanga umbani ngendlela thize. It won't be right to have the working force being increased that has never ever been hidden by the lightning in one way or the other. Abantu ababizwa ukuthi i-inflation is too high, ayikho imisebenzi. People who are here just because the inflation is too high and there are no works. No. Ngeke ilunge leyo. No, you are not supposed to do Ngeke that. ilunge indaba yokuthi kwanda abantu abazobizwa inhlupheko yokuthi angiwutholi umsebenzi. We cannot afford to have people who are called because I cannot have a job. Bese kuthiwa hayi hayi ngoba umsebenzi awukho kusho ukuthi umthetho wakho ubiziwe. And now it is said because you don't find a job, that simply means Ubani you are owathi called. uNkulunkulu ubiza abantu ngoba umsebenzi ungekho? Who said God calls people because there is no job? Wonderful Jesus. Impela izosihlupha lento. Really, we are going to have a problem here. Ngoba sithetheni nyana, asithetheni nyana bobaba. Let's speak the truth, my fathers. Sesiyakwazi ukumobilize manje. We are able to mobilize. Ngizawuhamba ngiye kubangani bami I will go to my friend ngiyobatshela and tell them ukuthi ngiyakwazi ukukhuluma, that I can speak. ngiyakwazi ukuma ngilwe. I can stand and fight. Ngikhetheni. Choose me, elect me. Ngikhethwe ngizongena kule ihlaleni kuzo. And I will be elected and be here in the seats where you are. Kodwa ngingashaywa umbani. But being not hidden by the light. Lizoyaphi isonto? Now, where will the church Liholwa go? yimpumputhe Being led by blind ezingazange men zehlelwe who yinto. have never ever received the Spirit. Ake ngiyehle kule mbongolo ngizokhuluma. Let me come down so that I will be able to speak. Amen. Are we living the vision? Siphila umbono na? Siyawuphila nalo mbono. Are we Siyiyo yiwo nalo mbono. what we are? Does that portray the vision? Hey, angazi anginikwanga theme ya restoration but ukuthi mangithi restoration. Anginikwanga le theme, but this restoration kuthi angisho yona. Glory to God. Asikwazi kusizana singanalo uthando. We cannot help one another having no love in our hearts. Sihlala nabantu abadinga usizo sibarefeye ku government. We are people who need help are in our midst, but you Afike refer them to umntaka baba government. edinga usizo ngimbuze sewuke waya kuma social worker. When a child comes and approaches me for help, I ask, "Uyile yini kuma social worker?" Sewuke wayi-applyela i-grant for lezi ngane Have you zakho. apply for a grant. God trusts us ukuthi sondlane uNkulunkulu uyasithemba ukuthi but sinakekelane. ngokulahleka kothando But because there is no love in sithatha our i-responsibility yethu we take our yokondlana to care for one another siyinike ugovernment. and give it to government. How Jesus. How Jesus. Glory to Jesus. Into engenza ngingahambi la. That which makes me not to go here, Khumbula indlondlo, khumbula indlondlo. I remember Ngikhumbula the medal. the founder yale bandla. I remember the founder of this church. Ibeka izandla phezu kwami. When he laid hands upon me, Yajika yaprofeta phezu kwami. He therefore changed and prophesied upon me. Hamba eStanner uzoluthola lolo daba lolo. When you go to Standerton, you'll get that history. So nangihamba lapho ngishiya ugcobo lwami la ngalithola khona. When I leave here, it means that I will be leaving the place where I got my anointing. Kunabantu bekade bengithembisa, chairman, nezimali ezishisiwe. Mr. Chairman, there are people who promised me some lucrative monies. Kodwa nangikhumbula amazwi akhulunywa phezu kwekhanda lami, But when I remember the words that were spoken upon my head, kuyini lokhu bengihla iyini lentaba kuwe Gumbi le? What is this mountain upon you, Baba Gumbi? Base bethu uthokoziswa yini? Therefore they said, "What delights you?" Bathokoziswa ukubona amanxeba. They were delighted upon seeing the wounds. Inkinga esinayo ezambulo. The problem that we are encountering in the assemblies of God, Baningi abantu ababizwa indlala. There are many people who are called by starvation. Angiphindi. Let me reiterate. Ngithi ezambulo inkinga. I mean the problem of the assemblies of God. Baningi ababizwa indlala. Many are called through starvation, uThixo engashongo nto. Where God did not say anything. Now the problem with such people, Ingxaki ke ngolo hlobo lwabantu. they settle for something that is less than better. Bavuma baneliswe yinto engaphantsi kwento ebhetele. Because they benefit from a malfunctioning church. Ngoba bayazuza kwibandla elingasebenzi kakuhle. The reason why the people in Joppa hated Paul and Silas, Isizathu sokuba abantu baseJopha bazonde uPawulos noSilas, it's because they healed and deliberate and delivered a girl from whom they were benefiting. Kungenxa yoba baphilisa intombi ababezuza ngayo. Don't think when people, my goodness, uphold our church more than Christ, it's because they love God. Ungacingi uba abantu bethu baphakamisa ibandla lethu ukugqitha uKristu ngoba bethanda uThixo. They want to benefit from a malfunctioning system. Bafuna ukuzuza kwimeko engasebenzi kakuhle. God forbids. Nkosi sithethelele. Mulambile mhlobam. Ha o lapile ngwaneso. Some of us are blessed. Tell us. Ba bang ba rona ba hlohonolofaditswe re jwetse. God will help us to minister to your needs. Modimo o tla re thusa hore re kopane le ditlhoko tsa hao. Don't join the ministry. O seke wa joina seruti. You'll become a problem. O tla ba mathata. No, ungakhathazeki mhlobam. Don't you worry, my friend. Sikhuliswe kahle. We were nurtured well. Sinithanda nasenithulile vele. We like you when you are so quiet. Ngiyambuza mongcwele. I'm asking brethren, Ngithi mongcwele ngiyakuzwa. Uyayibeka le ndaba yokuqala komsebenzi. I say to the Holy Spirit, yes, you are laying this way, the way the work started. Kodwa ngizwa lutho ngemali mina. I'm not hearing anything about money. Lokuqala kwalomsebenzi, how does it tie up How does the beginning of the work tally with money? with the vision? With the vision, rather. Because the vision was about money. Because the vision yangemali, Manje lama points lawa are not talking about money. The points I've stated are not saying anything about money. Uthi lo khuluma kimi, The one Hayi, speaking to mntanami. me says, "No, my child." You've got it all wrong. You've got it wrong. You've got it wrong. Awuyitholanga kahle. Awuyitholanga kahle. Baningi nabanye abangayitholanga kahle. There are many that haven't received it Abacabanga well, ukuthi lo msebenzi is only about money. who think the work is all about The money. vision was not just about money. It was not about money. Bekungekho nje ngokuthi labafazi benze imali. It was not about the women making Phasi money. beyingemphefumulo. It was about souls. Ngithi kanjani kanjani Moya Ngcwele? And Uthe I asked wena her. inceku yenkosi izathola imali emaqhiyeni wabomama, awushongo ukuthi imiphefumulo. How? Because you have said the men of God will get money from the women's headgears. You didn't say anything about souls. Uthi lokhuluma kimi, no, it was not about the money. He says, no, bekungasikona ngemali. Ingemphefumulo. Uthi labo mama are co-workers with Christ. He says, oh mama bayabasebenzi kanye nobani? With Christ. Kanye noKristu. Ekwakhiweni kwalemphefumulo. In bringing the souls. Uthi they are shareholders. Uthi nabo banengxenye kulomsebenzi. Kule miphefumulo. Kule mphefumulo banengxenye. Angazi noma niyangizwa na. I don't- Uthi labo mama are shareholders. Oh mama nabo In banengxenye. these souls. In soul winning. Uthi Christ invested his blood. Christ wafaka igazi lakhe yena kule mphefumulo. Labo mama are investing money. Oh mama bona bafaka imali. So they have a share with Christ. Banesheke noKristu. They are shareholders kulama souls. Bane shareholding kule mphefumulo. Now akekho umuntu wake wathenga amashare enkampanini. Akekho okwathenga ama-shares in any company. Maqeda angabi nandaba negrowth yecompany. And care less about the growth of the company. Akekho umuntu wake wathenga amashare enkampanini. No one can be a Maqeda shareholder angabi nandaba neprofitability and care yecompany. not ngenzuzo yenkampani. Akekho umuntu wake wathenga amashare in a company. No one can buy Maqeda shares. angabi nandaba nesustainability yecompany. Angabi nokuba iqhubeka kanjani ikhampani. Uthi lokhuluma kimi, bomama, we are managers of God's work. Uthi singabaphathi balomsebenzi, omanager omsebenzi kaNkuluNkulu. Jesus. We are not just sponsors. Asiwo ama-sponsors nje. We are not only sponsors. Asiwo Kuthi ama-sponsors. sawuletha imali sithi kuphelele. Ukuthi sizoletha imali and say it is enough. Ayiphelelanga emalini. It is just not the But end. senziwe saba ngama managers. But we have been made managers of the We work. are working with Christ. Working co-workers with Christ. In developing the souls. Ekukhuliseni lemphefumulo. Glory to God.